Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, at least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo, ngunyang pong aldaw ni Miyerkules. Petsa 2 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po nindo sa indong lingkod. 2 oras kita o kaya 3 oras may kabanga. Mag-oreristoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindodig din mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa law kaining programa.
Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 2, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Belated happy birthday palan kay Ray Kapitin. Diyan po sa Barangay Malolos. Belated happy birthday tabi Ray. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, o dahil nindo paglingawanan sa kuyang tugon ha, apwera po yan kang paghulbot o aldaw, ta obligasyon ta po yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadire, ta wara man po kay ibang maingat kan sa tuyang sadire kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Kay Sir Marlon na Ahero, pagaling ka sir. Sige, mga tugang check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutan na tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangarap po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po sa nakamong maugma. Maugma. Ano pa? Aside from maugma, siyempre dapat relax lang po kamo. Magayon sa Kabikulan. Yan. Maugmahon po sa Kabikulan. Dapat mag-ugma lang po. Siyempre, taga Bicol Oragon. Sige po, mga tugang sa mga viewers niya to, good morning. Sa mga nakaantabay na sa tuya, maray na pagkaaga na po. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa. Para mahiling mantabi kang iba. Yo. Sige, good morning. Miyerkules na. Kaskaso ng aldaw. Gari nagwa-warm up na si Jose Marichan. At pirang aldaw na sana. Tapos na, Bermans na. Kumusta po ang Bulkang Mayon? Iya, manggiraray ngayon. Dahil man nailipat sa Naga. O di po na po ngunyan kan mga pag-i-enroll kan sa itong mga chikiting. O dyan sa Tabaco National High School. Nagpupuo na so enrollment kang First Year High School. Grabe adi. Narumduman ko kayo ito pag-enroll ko dyan. Grabe talagang iagyan. Talagang halaba ang pila. Arog kaya. Siyempre mga tugang sa mga magurag naman. Yan, panibago na naman na gagastusan. Uniform, mga gagamiton sa eskwelahan. Bata pagbulan databi kang Agosto, medyo magabat.
medyo matumal. Dipisilon da hanapon ang imo pirak sintabo. Pagbulan kang Agosto, nakadaw yan na di. Maray na sa dakin, sumay mga imo. Sabi kang may mga imo, bikini men. Sa mga driver po, sa mga chopper, sa mga nagbabiyahe po, iringat-ingat po kita ha. Pagbulan data biki Agosto, dakol po ang mga road crash. Dakol po ang mga na may mga insidente po sa tinampo. So may mga ayam tabi karakudan manindo ang ayam nindo. Tabaralag-balag na dyan sa tinampo. Iyo po ang nagiging kausa. Saro sa mga nagiging kausa kang paka road crash kan sa tuyang mga driver ali. Lalo na pag nakasingle na motor ka. Nako. Maray na sa nakin. So may mga four wheels. Yo. Sige po, sa tuyang mga reparo ngunya na Miyerkules. Siyempre, nagpapadagos po dyan sa Marikina City ang palarong pangbansa. Sundo gari yan sa Sabado, adi. Abata dyan sa may parting Metro Manila. May mga ibang lugar dyan na lubog pangunyan sa baha. Kadakol pa pong mga pigbabaha dyan. Dahil man direkta kitang tigtamaan kay itong bagyo na si Seat, si Falcon, tapos si Igay, pero pinanganaan sa ibang lugar ta kang habagat. Biyo baraha-baha. Pero nakulang tabang ta nadagdagan databi sutubig sa dam. Pero nasubra. Di pigbaha sa ibang lugar. Aramong tatabi tantod mga tugang ang magiging kamugdagan kan sa tuyang panahon. Kuanta naman ang pag-asa. So Bicol Region, dari nakatulo naman na gold. O dyan sa pinagigibong palarong pambansa, dyan sa Marikina City. Sige, makiki-update kita. Mga tugang, so biyahe po kang tren. Haling Ligaw, pasiring sa Naga City, pagkaaga, pagkahapon, haling Naga, pasiring sa Ligaw. Dakul nag-rulo na dali. Nagbabaralo, maglunat. Makaugmahon bagata sa mga aki ngunyan. Di maka-experience lamang sila maglunad sa train. Bakoso dyan sa peryahan na tinuruhog na padya. Duman sana sila nagkakalunad. Ngunyan sa train na. Yung mga 2.5 hour man databi ang biyahe hali sa Ligaw, Tunaga. 2 oras may kabanga man na. Siyempre ta nagpupurpundo man yan. May mga pick-up station man yan. Kada garibanwan, nagpupundo ta may malunad, may mababa. Sige. So mga gusto tabing magbalo na maglunad sa tren, pa-share ka mo dyan sa Ligaw. Pagkaaga, 5:30. 5:30 ang halikan tren dyan sa Ligaw. Pasiring duman sa Naga City. Ngunyan, paghali naman sa Naga City, alas 5:30 nin hapon. Pauli nandyan sa Ligaw. Ang DSWD Bicol Databi, ang sabi may sapat databing pundo para po pang ayuda duman databi sa mga bakwit na sobra ng 2 bulan tabi PM2 ni. So mga bakwit yaon sa evacuation center. Ang sabi kan DSWD Bicol, may sapat pa databing pundo.
Ano sasabi kang apsi mo na pirang aldaw na sa naso pundok kang probinsya? Ano na ito? Sa DSWD, sapat pa ang pundo. Sapat pa na tabi ang pundo kang DSWD Bicol para po sa ayuda duman sa mga bakwit. Huni ba tabing mga badyaw na ini? Adi, problema ini digdi sa bakulang, dig sa tabako, problema. Nakaabot na pala dyan sa may parting Kamalig, problema ba? O, di dyan sa tabako, igwa dyan kibadyaw. May mga aki patin sa radit. Yaon andyan sa luwas kang drugstore. Tapos yung mga aki baralagaw-bagaw na sa tinampo. Day pati lamang nakasando sa na daing kalson. Diyos ko tabi, adi. Irak nin Diyos baka maligis andyan. Ano daw ang narumdaman ko sa report ni partner na Ronald mo na po subadyaw da sinugod so opisina kang CSWD sa tabako bigdagitan da so pamayo kang CSWD diyan sa tabako ta dahil mo ngayon kami pagpahalion digdi sa tabako ta haloyo na ngaya kami digdi nahiling mo na yan. Sabi ni partner na Ronald mo na po sa report niya narumduman ko pagdigdida ka itong badyaw apod kayo ni sarok pa sa nang aki ungon yan tulo na ibig sabihin digdi na sa dyan na sa tabako binundag suduwang aki nay ko po sige ba kalamang may magibo kayo ni ang satuyan hindi yan po ang satuyang mga re-reparohon ngunya na aldaw. May mga balasan palan kan mga COP adi. Nga tataday binalas so sarong banwa dyan sa First District. Balasahan naman indo. Gare-relax ng maray si COP. Iguana dyan sa Bakakay bago ng Chief of Police. Sa Daraga, Kamalig. Sa impaso may mga binalasa sa COP. Linggo. Sige. Madali na po ang piyesta dyan sa Banuan, Kantiwi. Arangkada naman Sukoron Festival. Yo. Sige po mga tugang, yan po ang satuyang mga re-reparohon ko niya na aga, no? Miyerkules. Oras niya to 22 minutos tabi. Lipas po ang alas 6 morning Philippine Standard Time. Mga tugang ang programang iniasin ng oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan mako along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, bakante po lalo na ngunya na mga kralasya na naman, magpa-share na kamo dyan sa MBY Dormitory. Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, pirmi. Kay Lance Jacinto. Arin ang dakulon mandigdikaan. Arin iyan. Arin ang dakul dyan sa Indo. Badyaw. Hiling mo. Nasakop na kita kan badyaw. Bata ba nga makahirak kun man ang gadadi? Tabararag-barag ang makahirak sa mga aki, tabararag-bagagda. Kung maligis yan dyan. Nako. Bata sa radio to. Sa radio to pati. Siring man, mga tugang ang programang iniasan ng oras na yan natudman sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung kay puan mo tabi Merkasiya kipan di urag na sound system,
maski anong okasyon. Bipro Lights and Sounds. Bisitahon po nindo sa indang Facebook page. Ang Facebook account Bipro Lights and Sounds. So, kung gusto nindo kipandiurag, aday na kamo magpapara backdrop baga igwasin da kilid wool. Habang may okasyon, nagpapasali solid wool. Nahiling mo dumanan sa diri mo. Igwa po sinda ki stage trusses and roofing. Band equipment setup. Igwa ki generator, igwa pa ki foam machine. Sa inka pa, Bipro Lights and Sounds na. Kunda yapudan po nindo ha para po sa indong pagbooking. Apudan po nindo sa indang CP number sa 0907 093 3151. Ayan po ang Bipro Lights and Sounds. Sige, kay Pading Ambo, good morning. Sirigman po ang programang ini isang oras na yan natudman sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, kang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinao, and Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinao, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Merkasiya, may waiting dyan sa indaw. Pabaga nga yan. Ano nagtama sa waiting? Paparadaraya sa nakamo. Mga tugang, mga kabayan, yan po ang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. 26 minutos. Lipas tabi ang alas 6 din morning Philippine Standard Time. Mga tugang, kuhon tamo na ang linya kang pag-asa. Aramon ta naman tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sige, pag-asa tabi, maray na aga pag-asa. Oy, pag-asa, maray na aga, pasok. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman nating latest update ngayong araw nga ng Miyerkules sa lagay na ating panahon, August 2, 2023. Sa ating pinakahuling mga satellite images, makikita ho natin na ang bagyong Falcon na may international name na Kanun, nasa labas ho ito ng Philippine Area of Responsibility at nasa 765 kilometers northeast ng Itbayat sa Batanes. Itong bagyong Falcon, nakikita ho natin, base sa ating mga pinakauling datos, mananatili ito sa may southern part ng Japan, posible ho hanggang next week. Pero wala naman na itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero makikita nyo itong area ng kanlurang bahagi ng Luzon, partikular na ho dito sa may Bataan, Zambales, mananatili yung mga pag-ulan, posible ho hanggang ngayon, hanggang bukas o Biyernes. Patuloy pa rin kasi yung pag-iral ng hanging habagat na pinalakas ng bagyong Falcon o may international name na Kanun. Dito sa may bahagi ng Visayas at Mindanao at Bicol region, asahan pa rin ho na generally fair weather tayo pero posible pa rin ho yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Itong area, ito po kung saan may bilog ho tayo, makikita natin. Ito ho yung kung saan nakaka-apekto pa rin yung southwest monsoon at posible pa rin yung mga pag-ulan, partikular na nga sa kanlurang bahagi ng Luzon, lalo na Ilocos region, Bataan at Zambales. At narito ang ating magiging lagay ng panahon sa araw na ito dito sa Luzon. Makikita ho natin yung kanlurang bahagi ng Luzon, Ilocos region, Bataan, Zambales, kasama rin yung Pampanga, Bulacan, Kamaynilaan. Itong bahagi ho ng Occidental Mindoro at Palawan, patuloy na makararanas ho ng mga pag-ulan, dulot ng hanging habagat. Maulap na kalangitan naman ang mararanasan sa Cordillera, Cagayan Valley, sa Calabarzon at gayon din sa nalabing bahagi ng Mimaropa, habang sa Bicol region mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat nga ng temperatura natin sa Lawag na sa 26 to 30 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 20, sa Kamaynilaan 25 to 30, habang sa Tuguegarao 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay ho, 22 to 29, sa Calayan Islands 26 to 31, sa Puerto Princesa City ay 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol, 26 to 32 degrees Celsius.
Mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan sa bahagi ho ng Kabisayaan. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 33. Sa Cebu, 27 to 33. Habang sa Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. Malit din yung tsansa ng mga pag-ulan sa maghapon dito sa bahagi ho ng Mindanao. Pero sa gabi, posible pa rin yung mga localized thunderstorms. Sa Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 33. Habang sa Davao ay 26 to 33 degrees Celsius. May nakataas pa rin ho tayo. Kagahapon ho, nagsimula ulit tayo magtaas ng gale warning, partikular na sa hilagang baybayin ho ng Hilagang Luzon. Ito yung Batanes, hilagang baybayin ng Ilocos Norte, gayon din sa hilagang baybayin ho ng Cagayan, kasama yung Babuyan Islands. Ito ay epekto ho ng hanging habagat na pinalalakas ng bagyong Falcon o may international name na Canon. So, delikado pong maglayag yung mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka, partikular na dito sa bahagi ng hilagang baybayin ho ng Hilagang Luzon dahil magiging maalon yung karagatan. Sa iba pong mga baybayin natin ay katamtaman hanggang sa maalon na inaasahang magiging lagay ng alon ng karagatan ho natin. Mag-ingat din ho kapag may mga thunderstorms tayo, bigla ho kasing lumalakas yung hangin na maaaring magdulot ng biglaang paglakas ng alon ng karagatan. Samantala, narito ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod ho na araw hanggang weekend. Makikita ho natin sa Kamaynilaan at sa Baguio, posible ho hanggang bukas, araw ng Huwebes, medyo maulap pa rin yung kalangit at may mga tsansa ng mga pag-ulan. Pero pagdating ho ng Biyernes hanggang Sabado, inaasahan natin unti-unti ho, mababawasan na yung mga tsansa ng malalakas na mga pag-ulan, posible na lamang yung mga localized thunderstorms. Asahan pa rin natin dahil umiiral yung habagat, yung ulan ho natin nagsisimula sa gabi at posible hanggang madaling araw. Ito po yung karaniwang karakteristik o katangian ng hanging habagat. Sa Legazpi, Cebu at Davao, generally po fair weather, liban sa mga usual na thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Metro Manila, the next 3 days so ay 24 to 32, sa Baguio 16 to 21, sa Legazpi 26 to 33, sa Metro Cebu 26 to 33, habang sa Metro Davao 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw naman natin sikat ganap na 5:40 na umaga at lulubog, ganap na 6:25 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms para sa ating latest update sa lagay ng ating panahon. Dito tayo naglalabas sa mga thunderstorm advisories at mga rainfall information. Ito ang ating Twitter, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.usc.gov.ph. At muli po mula sa Pag-asa, the Forecasting Center, live na nagbibigay ng update. Ako po si Obet Badrina. Maghanda ho tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa O di iyan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. So habagat pamanggiraray tabi Merkasiya. Ano ang gano rin matatapos ining habagat? Sa bagay, sabi kan may mga edad sa tuya na pabor ang habagat sa Bicol. Pabor ang habagat kasi pag pigahabagat ang Bicol, ang mga bagyo pigtutulak paluwas. Imbis na maglawg ngaya sa parting Bicol, pigtutulak kayang paluwas. O di pabor sa Bicol. O kudi bata ngunyan igwana ki mga nagbuburong-abungang mga paroy, di ba? Yan ang problema pag nagpaparakusog ang habagat, paros-paros, o baka tabi sa mga parauma, day na naman ki aanihon, puros ata ang aanihon. O arong panandakan tabi Merkasiya, pag badus na ang paroy, nagbuburong-abunga na, o dapat tigpaparos. Anong gibuhon? Tamungan. Kanin day talbok ang paros. Hirak man kan mga parauma. Bata timing ko ta kung halimbawa sa mga parauma marayrayang aningon yan, medyo mahal-mahal ka ng paroy pagkini mahal ang bagas. Pag ani ka yan sigurado mabarato na naman inay ko po. Sige. Alas 6:34 po ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo magharali mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining mga nagkakapirang pagirumdom. Ditman sa rin. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Nem. Ano nangyari sa'yo mo? Ano man yan napahit mo? Ayos nga ni. Paita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita digdi sa programa alas 6:36. Sir, si Manong Jess, saka si Sir Charlie. Good morning. Hulbutana databi, sabi ni Manong Jess. Alas 6:36 ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Siringman, oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Vice Governor Ate Glenda Ong Punggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Kagawad Irene Morales Pahoten, Capos Bilo Lotto Outlet. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni kanyang pong Miyerkules. Apit sa 2 kita kang Agosto taon 2023. Sundo po kita alas 7:30 ha. Kaya ano pang pigahalata? Fight na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi. Sir Charlie, good morning tabi sa imo ha. Balik na po kita digdi sa programa. Sabi kang Pag-asa habagat. Narumduman ko, bata dyan baga sa 1st District, dyan sa may pasiring dyan sa Tiwi-Tabi, Sir Ludel Blaso Masinas, saka si Mitch na Apiman, good morning tabi sa imo. Narumduman ko, pag-arob kining makusog ang habagat, ingat tabi ka mo, tadakul dyan na nagpapasiriring dyan sa Banwaan kan Tiwi. Mga apod kay ni deboto asin mga apod kaya nagsisirimba o dyan sa Tiwi and Huruan tayaon baga dyan so Nuestra Señora de Salvacion. Pag-aron kaning bulan na Agosto makusugon po ang habagat. May mga pira ng taon na nabaritaan ta dyan na tay mangki problema ngaya subihikulo kay Brad na Gisto ni Rico, good morning. Bigla na sa nang nalitwang nahulog dyan sa kabasan. So ano ngaya so dahilan? Tinalbo kaya kang paros? Nagkapira na po dyan ang mga nagka-aksidente. Kasi buwiluhon dyan ang habagat. Mag-inibong kayang tinampo dyan tabi Ludel, kung nakadyan ka na baga sa Tiwi,
mag-inibong na tinampo, buwilo dyan ang paros. Di, igwa ka ito dyan ki-insidente na sarong jeep, paano pati ki lunat, service kan mga nagsisirimba dyan sa Tiwi Albay. Tanalitwang nang dito, nahulog dyan sa kabasan. Maringani, taday man ki na-disquido. So, nagsapar sa naki mga minor injury sa mga lunat. So, ingat-ingat tabi sa mga mabiyarahe bata pag-arog databi kay ning bulan kang Agosto. Nga totoo tabi ni Ma'am Mitch Apima na pagbulan da kang Agosto araksidentihan. Araksidentihan da tabi pagbulan kang Agosto. Kaya ingat-ingat tabi iso sa tuyang mga motorista. O si Mayor nga ni dyan kang Tiwi, si Mayor Ami. O na-disquido man baga dyan sa may kaawagan kang Burabod, pasiring dyan sa Tiwi. Yang kaawagan kang Malinaw and Tiwi, buwilo iyan. Naramduman ko kay ito si Mayor, so Mayor kang Tiwi, garimahal nas man kay ito sa tinampo. O dinahulog man sa bihikulo niya dyan sa kabasan. So ingat-ingat tabi, mas si Mayor Ami Villanueva mas kabisado niya na nga ni ang tinampo. Pero na-aksidente pa diyan siya. Sabi ni Ma'am Mitch, dai ko tabi aram sir. Dai mo aram. Dai niya aram na pagbulan kang Agosto aksidentihan da. Narumduman ko kaya kang akip ako, yan ang mga tigtataram kan mga nakakaedad sa tuya na pag bulan databi kay Agosto aksidentihan. Kaya ingat-ingat tabi so mga minapararabas ngani na mga motor nako. Tapos sa mga makusugon pantambutso, kata daw tatig imbis na silensyo ang tanog kan tambutso, pipakusog nindo. Kulugon sa talinga. Tapos mapaharurot pa kamo dyan, urugmahon pa kamo. Sige, so iri nga tabi so mga apod kay ni, mga motorista tabi, ingat-ingat tabi kita igwa pa ki mga pag-uran-uran, tayo na nga niyan, habagat. So, pabor sa tuya, kaya lang so mga tugang niya tong mga parasira, yun man ang apektado. Although dahil kita ki gale warning, pero rock and roll dyan ang dagat, ang ukol sa dagat. Kaya sa mga parasira niya to, sa mga tugang niya tong mga ang hanap buhay parasira, ingat tabi ka mo. Dapat pag naglawod ka mo bago ang brief nindo. Kung inka so may rimalaso, ma-retrieve ka mo, dahil lamang ka mo paglibakon. Tigbak na ka mo, lilibakon pa ka mo. Dahil sa brief nindong sulot. Kaya, yung bagatabi, Ma'am Mitch Apiman, pag nakukuha baga, sa mga parasira baga na nalulunod, pag nakuha ka, diday ka ng bado, nakada na sa nasay mo brief. Pag ang brief mo, tagip-tipon pa, tigba ka na, lilibakon ka pagkan mga nakahiling sa imo. Ano mangyaning parasira nilita ang brief, tagip-tipon? Di ba? Gadan ka na, pigliliba ka pa. Kaya, kung malawod tabi ka mo sa mga pag kini, malawod ka mo sa mga parasira tabi, sigurado nindo bago tabi ang sa indong brief. Kaya, iyo tabi, masay, tigba maritis pa, tigbak na. Yugon mo na, ano man nga parasira ito, pati pag ano nga parasira, bagaday ka man makukuha dyan sa lugar nindo. Halimbawa, na nalunod ka dyan sa may parting Katanduanes, di ang talbo baga kang paros, pasiring duman sa, dahi na Pacific Ocean na di. Italbo bagan, halimbawa dyan sa Rapu-Rapu,
So para sira dyan. O minsan nakukuhaan din sa may parting albay na. O, makuha ka sa albay. Ano man yung para sira, ini tatagip tipon ang brief. Tigba ka na. Piglilima ka pa. Kaya yun, tig-advise ko sa Indo. Nadangog ko sana ini dyan sa mga yaon dyan sa mga taga-coastal barangay. O yun na dyan ang karalwagan dyan na kamo nga mga parasira ha. O day kamo maglawod na tagip-tipon ng brief nindo. Para yung ngaya ki Diyos, madiskwido kamo, pag nakuha kamo, tigbak na kamo, lilibakon pa kamo. Dahil sa brief nindo. Diyos ko, nasa natabi, masi ang mga tawa di. Dahil maginibong tultul talaga. Okay. Sige, Tabi. Ma'am Corsan, good morning, Tabi. Sa mga taga-Tiwe. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, Tabi, mga tugang. 15 minutos bago Tabi mag-alas 7. Tama? 15 minutes before 7. Sabi kang DSWD Bicol, masi, tayaon ka dyan. Bastante pa Tabi o kaya sapat pa Tabi ang pundo kang ahensya para sa ayuda sa mga residenteng halos 2 bulan na bagay ni nayaon dyan sa mga evacuation center. Dahilan po kang pag-alburuto kang bulkang mayon. Si Masi, ano ito Tabi Masi? So ano ito? Tabang ano ito? Ano ito? So task force ano yan? Anong task force nga nito? Task force kapatid? Tama ba? O tayaon dyan si Masi, hinda ko lang kung gari nagbalik na sa 9IDC batching na Randillonar. Dahil ko lamang nabisita. Pasyar ka ngayon digdi. Tayaon niya ako digdi. So, ano yan? Relief Task Force. Sagip. Task Force, Sagip. Tama. Tanahiling ko so post ni Masi na nagkakarargasinda ka itong so mga food packs. Halik po dyan sa DSWD. So, may sapat pa Tabing pundo. Ang DSWD Bicol. Kung matatandaan pitsa 8 bagay ito, kang July, tama ba? July, August. June, o kang June, nagpuunso, halos 2 bulan na, Halos 2 bulan naman sa mga bakwit, yan dyan sa mga evacuation center. So, igwa pa Tabi, bastante pa Tabi. May sapat pang pundo ang DSWD para ayudahan itong mga yaon pa dyan sa evacuation center. Ano sa pigsasabi kang apsi mo na pira na sa nangal daw ito so pundo iba man aso sa probinsya man ito ini so sa DSWD ini. So iba man so pundo sa probinsya, iba man so sa DSWD. Bako? So igwa pa baga ki mga nagtatarabang pero ngunyan Tabi masitay na gari kulang na sa mga nagjajaran bagan mga politiko, sa mga nag-iripal. Ngayon maduman niya kita sa Bicol, sa Albay, mapasali kita, mapa-picture kita, mapakuda kita. Ipahiling ta sana na kita nagtatabang nagmamakulog kita sa mga Bicolano. Ma-eleksyon na naman Tabi ninang MJ Regino. Good morning Tabi sa imo. Bata sa mga kaklase mi sa high school. May group chat naman. Ang nag-ibo si ninang MJ Regino. Daman sa group chat, balikan tayo na DSWD at narumduman ko lang ini si ninang MJ Regino. Si Mr. President Sir Bronx Bordios, good morning Tabi sa imo.
nagibog ki group chat si Ninang MJ, nagkurumustahan sa mga kaklase mi, kang high school. Nga tangya naka-high school ka. Nag-repeater kaya ako. So iba duman, yaon niya kami sa Manila. Dahil nga kami makauli sa Bicol, naguli so sa ruming kaklase, yaon dyan sa Tanawan. Makararigos nga lamang kita. So iba, dahil nga sayang nga yan, dahil kami makauli dyan sa Bicol. Maugmaon nga yan kuta na. Di, sinabihan ko duman sa group chat na ako, dahil bali dahil ka mo digdi, basta magpadara ka mong sarong lechon. Dahil, taday nang ribok-ribok. Nahiling mo na tabi nina. Dahil bali ako, dahil ka mo makapasiring digi sa Bicol. Pwede man ka mo magpadara. Pagka chat ko kiarog ka ito, pagka mensahe ko kiarog ka ito, dahil nang ribok-ribok magasa. Pagyari sa maaba ka, pwede man bagabako, tangaling makashare ka man, makasabay ka man sa kaugmahan. Dahil nang ribok-ribok nina. Bata sabi ko, andarahong ko man na istorya. Istoryan ko kamo ki, magharapon kita ki istorya, istoryan ko kamo. Arog kasubang ki dyan sa barangay Malulos kang Malinaw, kara Ma'am Alona Kapitin, ta birthday ni Chore kasubud palan. Pertiso, jaraming naman dyan. Nagbudol fight gari, nagbudol fight na naman. Tapos fight subiri joke, may sarayawan pa. Birthday pala ni Chore, belated happy birthday kay Chore Kapitin. Diyan sa Malolos. Maugmaho na lugar iyan. Diyan sa may Karachore. Sa kakay Nina, good morning tabi sa indo, sa pamilya Kapitin. Perti unsoro harampangan naman indo dyan. Gari gusto ko naman permi magdyanta, dapat baga nagre-reparo na kita sa mga buro barangay tama, madali ng 2025. Okay. Ay si Ma'am Elena Capos Competente, good morning tabi sa imo Ma'am Aruba. Arog ka ito so, nabagatabi ni nang nag-remok sa mga kaklase mo dumaan. Para sabi ko magpadara na sa nasinda kilityo. Dahil napag-ribok-ribok lugo. Ay napangyari na para gurano masanan sa rong litsyon. Magayon ko ta kung may magpadara kilityon. Ninang MG Rihino. Pag uruli tagan sigurado ko kita kaso pasyaron. Inay ko po. Dahil nang ribok-ribok. Una ko baga kung mga ayo-ayo na sa mga kaklase ko. Dahil nang ribok. Kasurok ko. Dahil nang ribok-ribok. Nahiling mo na iya. Una ko lamang may magpadara. Igwaman kami ki mga kaklaseng yao na sa ibang nasyon. Pareya sinikanso, istorya kang sarong paramani, tabi Ma'am Aruba. Taga dyan yan sa Tuliw. So mga, narumduman din doon mga nagtitinda kimani dyan sa Tuliw. Hanggang ngunyan, nagtitinda manggararay sinda kimani. Pero ngayon, sabi kang pigtindahan niya dyan sa munisipyo. Dahil ngayon kamukha yan, iyan yan para tindang mani na yan na taga-Tuliw. Igwa nga aki iyan. Nayaon duman sa UP. Yun sabi niya. Dahil nga kamukha yan, mag-underestimate kaya na para tindang maning iyan. Igwa nga aki-akian sa UP. Diyo.
O yung nga may aki nga yan duman na nagkaklase sa UP. Dahil nga ya, nagtitindaman niya kimani dumaan. Bago kayo tabi, Ma'am Aruba. Hindi yung mo na, dahil nga ka mo mag-underestimate ka. Ma'am Alona Kapitin. Maski ngayon para tinda kimani, may aki ngayon sa UP. Alat ka ngaya, ano ngaya ang aki ngayon kaya nag-eskwela sa UP? Dahil, itinda man niya kimani. Parehas siya nga sa mga kaklase ni MJ Regina. Ano tabi ni na? Dahil ba? Tayo nang ribok-ribok baga. Para sabi ko, grabe so panghinayang kaya ninda na dahil maka jamming man lamang kasi pirang tao na teripwasan kita aluyo ng panahon dahil kami nagtirlingan. Ngunyan sa data naguli so kaklase minsa raw na taga diyan sa Tanawa. Sabi ni Ma'am Aruba, at least ngayon nasa UP. Pero tindama sa nakimani. Di sige. So, alaton ta na sa natabi ni ng MJ Regino. Kung igwag ki magpadarang lityo. Si Ma'am Annalyn Agualio, kumusta tabi sa mga taga San Roque? Sa San Roque pala, dyan sa Tabaco City, dakulon dyan ang nag-uusip sa Alico, nahuni ngayang kataning may illegal na koneksyon. Ang problema, tagaritakot man sa mga taga-Alico. Garitakot man sa mga taga-Alico, nadarakupon sa mga may illegal na koneksyon dyan. Dahil kaya. O indasan na dyan, so narumduman nindo sa Tabaco, Ma'am Annalyn. So, anong barangay yan? Barangay, suhara ni siya may dagat. Bakulod, ngayang Bakulod. So, barangay Bakulod ka ito, pinutulan baga ki kuryente, so sarong barangay. Pinutulan sa barangay. Binaba sa transformer. Apik pa kayo tadi, apik pa. Makalipas ki pirambulan. Dahil nga ni nagbulan. Igwana ki kuryente sa mga araw. Bakulod, Bakulod. Umayos ka ngayon, sir mo. Bako ito ha. Bako da sa San Roque. Ata sa San Roque tabi, Ma'am Annalyn, igwa ki mga nagre-report din. Tigpo-post nga ni sa Facebook. Dahil man niya kikontador ining kataning may ilaw. Di ba? O kaya baga nangangapudan baga ang Alico na sa mga miyembro konsumidores kang Albay Electric Cooperative na ituro da nindo, iusip nindo so may mga illegal connection. Dahil man baga nadadakop kang Alico. Diyan sa Bakulod. Sa Bakulod ka ito, di ba? Lingan na sa Bakulod. Pirang taon. May kuryente daing kontador. Nata na singil nindo. Ipinatong baga nindo sa bayadan may. Di ba? Kita baga nagbabarayad ka yan. Kari nakaka-charge kaya yan sa systems loss. Tigbabaranga ba nga ta yan. Bilog na albayano ang nagbabayad kaya na tighabas nindang kuryente. Kaya sa iba, habas pa more. At naibot, dahil nga ning kontador, may kuryente. Ano nga yan, taday kontador, may kuryente, ano nga yan, nakasolar ka. Hinda ko na sa natabi, Ma'am Annalyn, pag-araw ka ng parahe. Kaya minsan, araw kay Ma'am Annalyn, nagbabayad kitol-tol, legal, mapapaisip si Ma'am Annalyn na mag-illegal man.
Utunganin nga nag-illegal. Tapos kami ang nagbabayad. O, mapapaisip ka tabi, Ma'am Annalyn, na mag-illegal ka naman sa nato. Utunganin nag-illegal, dahil manino na tapos kami ang magbayad. Di ba? Di ba? Makulog sa buot mo na. Ika, legal ka, nagbabayad ka kitama. So, nag-illegal, ika nagbabayad kang inillegal niya. So, tigabas niyang kuryente. Di ba? Sabi ni Ma'am Annalyn, mapapasana all ka ngayon. Nahiling mo na yan. Yan ang problema ta sa Pilipinas kung mahal. Yo. Di kang inot da ang Pilipinas, saro sa naan mahabas. Ngunyan ngaya, gabos na ngaya mahabas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di, sabi ni Ma'am Annalyn, may kontador tabi kami. May kontador da si Ma'am Annalyn. Sige daw, bisitahon ko. Bisitahon ko tabi kung may kontador. Baka ang kontador nindo, so dahil man nagtataririk. Dapat ngaya ang slogan sama-sama together. Ano nga slogan tago niyan? Kan Department of Tourism. So, pero perang milyon ito. So, pagpagibo kang video presentation, naday kasabay so bulkang mayon. Gari na pundo na so ribok. Gari na pundo na bagari. Pero itong milyon, 3 milyon. So, pagpagibo kang logo. Tama ba? Pagkor man ito. So, pagkor ito. So, 3 million sa pagkor. So, DOT, turda ko lang ito. Magkaroon mga 50 million ito. Ayo. So, pagkor para 3 million. Nawara na. Bisitahon ko. So, sige, pwede man da. Baka ibang mabisita ko dyan tabi, Ma'am Annalyn Agualyo. Delikado. Ayo. Oy, mga tugang alas 7 na. Nahiling na nindo ya. Sige. Basta ang sabi kang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, Sir Charlie, ay Sir Cassie William, may sapat pa databing pundo ang ahensya kang Department of Social Welfare and Development Bicol, may sapat pa databing pundo para po duman sa pang-ayuda sa mga nasa evacuation center dahilan po sa pag-alburuto kang Bulkang Mayon, digdi po sa probinsya kang Albay. Yo, sige. Mga tugang, alas 7:02 na, orasyo impirata mo na kita, no? Mabalik pa po ang programa, lipas lang po ining mga importante pang pagiromdom. Orasyo impirata mo na kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama.
Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, at least may talento. Balik na po kita mga tugang digdi sa programa alas 7:07, kumpyang 7 po, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Siringman, oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Barangay o kaya Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Apudan lang po nindon sa indang CP number, 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. Kaya bisitahon po nindon sa indang Facebook, ang Facebook account tabi B-Pro Lights and Sounds. Yeah. Sige, salamat man po kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Siringman kay City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tamaco. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw. And Capos Bilo Lotto Outlet, yan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Si Ryan Llenaresas, good morning po sa mga taga RTC, Regional Training Center kang Philippine National Police. Yan po sa Camp General Simeonola. Morning po sa inyo. Sige po, balik kita mga tugang sa programa. Ako man po girarayan sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Oy, Miyerkules po ko niya. Petsa dos kita kang Agosto taon 2023. Sunda tabi kita alas 7:30, no? Kay Sir Art Cap Gomez, good morning. Siyempre kay, sabi ni Ma'am Angelica Bunto, pa-shoutout databi Kuya Manny Mox, ang tawad na linigan man tabi ang tubig digdi po sa Barangay Santo Cristo, grabe po talaga
ang daga haloy naman po databi ining nagtitios kang mga ano ini alata na haloy na da kaming nagtitios kang daga kang tubig makireparo man tabi tawad. Sabi ni Ma'am Angelica Bunto, ayo may daga so tubig kang tawad. Sige, paabot tayan kay Engineer Noel Bien. Sige. Sige, maray naga po sa mga taga Santo Cristo, Tabaco City. Good morning. Sige po, mga tugang, doro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7 gis na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. So biyahe tabi kang tren o di nagpapadagos ano? O ang sabi mga 2 oras may kabanga manda ang biyahe. Pag naglunad ka sa UB Express, pera, mas madali. Pero gura nung pamasahe. Sa UB, pasiring ka sa Naga. O mga ano manda Saro, o kaya 2 oras may kabanga manda tabi. O kaya 2 oras and may 11 minuto. Excuse me po. So, daily trip po kang PNR. So, biyahe po kang tren. Ali po dyan sa Ligao City, pasiring po duman sa Naga City, vice versa. So, may mga stopover dyan sa Pili, sa Baaw, sa Bato, sa Iriga, sa Matakon, sa Pulangi, and Uwas. Kaya man medyo 12 oras, mga 2 and 10 minutes ang biyahe. Halik ka ngayon sa Ligao, pasiring sa Naga. Kasi may mga stopover yan. Iyon, nagpupundo dyan sa Uwas, halik kang Ligao, Pulangi, siyempre, mainot, Ligao muna sunod mapundo sa Uwas, Pulangi, Matakon, Iriga, Bato, Baaw, Pili. And Naga City na yan. So, duwa pa man po sana ang biyahe, paghali sa Ligao, alas 5:30 nin aga. So, paghali naman duman sa Naga City, alas 5:30 nin hapon. O kaya kung mapasyar ka sa Naga City, Sir Ryan Linaresas, ali ka dyan sa Ligao, alas 5 nin aga. O di, pagbalik naman kang tren, pagkahapon, sakay ka naman. O di, kung may lalakawon ka, may asikasuon ka sa Naga City, so, makakaabil ka pong paglunad kang tren. O, mas mura barato, 100 per ito. So, pamasahe. 104 yata iyon. O 110. So, pamasahe sa tren. Pag regular, pero pag 10% discount at 20% discount estudyante tapos PWD, labisa ng 70, mga 78 pesos, gre. Araw kaya. O di, dorda ko lang ang discount duman sa mga 20% discount sa mga estudyante and mga senior citizen and PWD. Kay Sancho Bueno, good morning Databi, watching from Makati. Kumusta Dabi dyan sa Makati? Dahil man ka mo pigbabaha dyan sa Makati? Sa mga taga Makati Tabi, o dahil man ka mo pigbabaha. So iba kayang lugar dyan sa Metro Manila, pigbabaha pa Tabi hanggang ngunyan. O kaya apod Kenny, lubog pa rin sa baha sinda. Dako lang distruso. Pag pigbaha sa mga bihikulo, pag binaha sa bihikulo, Diyos ko na sana. Okay, sige. Uning problema ba Tabi kan mga
lokal na gobyerno tadigdi sa Albay. Ining presensya po kan mga badyaw. Saro ini sa mga pigpoproblema kan mga LGUs tadi. Bata dipisil managari itakwil mo sinda. Tamala so sadyan nga ni sa tabako, nag-abot sa tabako sa rusuaki, ngunyan tulo na ang aki. Ibig sabihin, dyan na nag-aki. Dyan na ipinangaki sa tabako, suduwa. Ang maka murumundo lang digdita kung halimbawa madiskwido sa mga aki, tabaralag-balag na sa tinampo. Siyempre, na ninikwil, mahagad ki barya, minsan so naagian ko nga ni kan sarong aldaw, burbaktot man kang aki, may ido sindang daradara. Kasabay ninda dyan sa gilid kan tinampo, tapos so ina nagpapadudo sa aking sadit. Yugon mo yan. So tulo niyang aki, nagbabara sa ibasay sa tinampo, naglilimos nga ni, nanlilimos. So ina, oto duman sa gilid kan tinampo, may banig sa nang sinapinan sa nasutinang puki karton, duman nagpapadudo sa aki niya sa dito. Diba? Yan ang ano, kapadiskwido kaya sa mga aki. Yan, sa mga pigpo-problema yan. Mala kang so report ni partner na Ronald Bonapos nagari isabay naman ko ta sa itatawan ki harong i-relocate kung saan habo man ta ang gusto ninda haranasan na sinda sa sentro mas madali diyan kaya sinda naghahanap buhay so mga nagtatauman baga siyempre mahira ka man ang ganta muro singon ang mga aki daing mga kalson yaon dyan sa gilid kang minsan pusing dyan sa may harani baga sa may plaza kang tabako. Minsan duman sa may LCC garit pigpapahali duman kang gwardya. Minsan dyan sa bus stop na purusing. Minsan duman sa may sa may 712. Duman nagpupusing yan. So, sarong pamilya gari yan. Kundi, mahiling taman baga sa ibang mga munisipyo. Sa siyudad kan Legazpi, dakulman na badyaw. Diyan sa Kamalig, iyuman. Sabi digdi, diyan sa Kamalig, na tatawan databi nin marikas na aksyon ni Mayor Caloy Baldo. May mga reklamo na yata sa mga residentes dyan sa Kamalig Albay, kang presente o kaya kang presensya po kan mga badyaw o dyan sa banwaan kang Kamalig. Itatarakwil ta, irulunad ta sa basta masiiwalat ta sa iba. Igwayan ng mga pigreklamo naman siyempre kan mga kababayan niya to na yun ang ano yan, saro. Bako man sa itatakwil ko di medyo nahirak sinda sa kamugtakan kasi sa mga aki ang medyo alanganin kung madiskwidoan dyan abunaran mo pa iyan bata pag may minagilid na sasakyan minasabatulos paano kung magulungan niyan kang guma maligis iyan mabangga problema mo yan problema po yan kan mga motorista o ining mga tugang niya tong badyaw. So yan ang saro. Dahil taman, dipisil man kaya na itakwil mo yan. Bako man yan mga hayop. Maski nga ni baga hayop, pigaalagaan. O tawo man baga yan. Kundi abo na ninda talagang maguli duman sa inda. Igwa nga ni ki mga badyaw databi na dakula pa ang kita kaysa mga profesional. Decision nagsabi kayo ito na ang aldaw kayan, tigdadaog pangani so nag-impliyo sa gobyerno. Dahilan sana sa paglilimos nina. O kaya natuod na. Habo na nindang umuli duman sa inda.
Mas maray digdi ang kita ninda. O linga, digdi na nga ni baga digdi na nag-araki. So ibig sabihin, haluyon ang presensya nila digdi. O mala so pag-report ni partner na Ronald mo na po sa mga programa takan mga nakainot na sinugod na atabi duman sa opisina so DSWD, sinugod. Kang Badyaw, bakit mo nga kami pinapaalis dito sa tabako? Dito na nanganak, dito na ako nanganak. Dito na ipinanganak ang aking mga anak. Mugyugod mo yan. Kakusog kibuot. Dulakon mo so pamayo kang CSWD. Tagari pigkahuron siguro ito na gari ilalagsin da sa maray na lugar. Habo, hindi sana kung sain iyan apod kayo ni, gari ko masindaki boarding house, o kaya piga-arki lang harong. O habo ninda magrayo dyan sa sentro, aran yun baga, pag suminintro ka na, may pirak na. Ano daw labi, Sir Cassie William, kung balon taman mangilim mo sa di, baka lamang dakula man siguro ang kita kang pangilimos tabi Ma'am Annalyn Agualyo. Ano do kung baloon ta? Kung dakula ang kita kang pangilimos, mangilimos na sana kita. Maray na nga yan kay manghabas. Mas maray na so nangingilimos da tabi kay sa manghabas. Baloon ta daw. Ang hapot kung may malimos man sa imo. Di ba? Ayan sana. Mas maray na so nangingilimos, nangahagad, kaysa manghabas. Ayan sana nga. Iwa nga ni ngayon dyan ki mga mahabas, nakakurbata pa, nakabarong pangani. Yugod mo ya. Bako sa napati barya-baryan, tighabas. Mil di mil. Milyon pangani ang tighabas. O yan ang mga maabas na mga pagkaya professional na mga maabas. Nakabarong. Nakabarong. Di ba? Nakabarong. Yan ang mga matinding maabas. Yeah. So mga nakabarong. Yugod mo, nakabarong ka mo. Maura ako ng pusing mo, maura ako ng porma mo. Ito pala, maabas ka. Inay ko po. Lalo na yung problema kan mga LGUs, ano? Pag may presensya, lalo na ngunya na maabot na naman ang Pasko. Nako. Sigurado tabing madagdag na naman yung mga badyaw na yan. Diyan sa kada munisipyo, digdi po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan na nagtagal. Iisa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapong pinabayaan sa dinami-dami. Maray na aga kay Ma'am Corsan. Kumusta? Para ini sa imo daa. Sino-sino Ning kantang ini. sa Sige po, mga tugang. isa pa lang Igwa na lang kita ki 6 minutos. Tama ba? 5 minutos bago mag-alas 7:30. di maaaring So, ibig sabihin, mga tugang, digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa. ang minna. Ngunyan pong aldaw nin Miyerkules tabi, Ma'am Corsan. Sino man ang siyang Na pista na sa tiwi. Yo. puso, ang bawat
Sa pangaran po yan kan sa tuyang mga taga-suporta digdi sa programa, maraming thank you po sa MBY Dormitory, ko nang sa B Pro Lights and Sounds, siyempre kay Vice Governor Ate Glenn Daong Bungaw, kay City Councilor Riner Burse, siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, nakapili sa Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. sino ang Sa pangaran man po ni Maestro Nilad Tuon ng Samuya pong Station Manager. isa pala Ang piyesta sa TV, 9 Gs. asa Kayo, 9 and 10. ang nakalaring Anong mga barangay ang may piyesta tabi sa TV? Kasi sintro man sa Nabagabako. at kahit Ringat-ingat po ha. Pare na yan. Sa next week na pala ng piyesta. Sa sunod na simana, Miyerkules. ang may-ari ng Advance sa pipiyesta sa mga taga-tiwi o gari bungkaras na dyan Sukoron Festival. kaibig Baka lamang makapasyarman kita dyan. Adi, ang minahal dyan sa Banuan kan Tiwi. Sa Tigbi. O Tigbi ang piyesta. Barangay Tigbi. di ba na ang minahal Kung piyesta man dyan sa may Libo, sino man ang Tigbi ba yan? may-ari ng iyong puso Libo, iba man ang piyesta sa Libo. pangalan kalaro kaibigan Sige po mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. ko ng ganito Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman kita magiriba na nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo alas 6 sundo alas 7:30. mahal ko na Mga tugang, adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Salamat po. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV.
pagkasuho kang Bicolano Worldwide.